Bella lì sei venuto in fort Eh aspetta devi avvistare Vai vai Bella lì sei venuto in fort Un saluto Tu devi dire Bella lì Vai fammi leggere che devo dire cose stra difficile Bella lì qui Un saluto a tutti gli amici della HR di Radio Lewis Bo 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 Radio Lewis cos'è? In inglese